Asasakka nunaqatikka. Meerannguit maaniittut tamassi maaniittusi tuppallernaq. Taama angitigisumik tikilluaqqusaanngilaq. Assorujorujussuaq nukimmik tunisivoq. Nunarsuup avataani nukittullunga nikerfasinnaavunga kisianni takullusi tuppallernaq, aamma sanngiillinalaarpoq soorunami pissutsit aqqusaakkagut imaannaanngillat. Ullut tamaasa tamarmiarput. Oqaloqatigiinnerit aallartissinnaanngorput suli toqqissinartumik pinissatsinnut aqqut takivoq kisianni pingaarnerpaatut oqaloqatigiinnerit aammalu nunatta qaqugorsuarmut kinguaassatsinni najorneqarnissaa toqqissillutalu maani nunami inissinnaanissaarput qamanermioralugu ullut tamaasa sulivugut, nunarsuarmi pissutsit allanngortut aammalu uagut naalakkersuisoqarfitsinni nukip pitsaasoq angisooq nunatsinnut asanninneq angisoorujussuaq qamanermioralugu ullut tamaasa suliagut ingerlappagut aammalu tamakkiartuassuugut nunatta tamakkiisumik toqqissinartumik sungiusimasatsinnik ullut sungiusimasagut utersaarfigineqarnissaannut ullut tamaasa sulinigut ingerlatissallugit. Qujanarujorujussuaq tuppallernaqaaq taamatut illuaqquneqarluni soorunami nunarput pillugu tamatta tamaviaarluta sulivugut. Ilai maani tamaviaarluta sulipput uanga nunarsuup avataani.